Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong masalah huköm jak bak dukon. Peue buet? Peue buet bak dukon meujanjan? Lôn neuk teumanyong, Abiya, masalah jak bak dukon dan patéh haba dukon. Kiban huköm sie manok putéh meujampu kuneng? Manok panca warna. Hai sie manok bulée putéh, bulée kuneng, asai manok sie ju. Jeuet pajoh, hai asai nyan manok pajoh ju. Nyang han jeuet tajak sie manok tapatéh peurintah jén. Tanyoe tajak meuubat, nyoe ipeugah nyoe droen keunong peunyakét rah manyang. Man, ha, nyan meunyoe peunyakét rah manyang, iji payah peusadua ngon manok kuneng. Kiban peusadua ngon manok kuneng, sie manok saboh, panggang bèk gèt masak, pajoh ngon meulukai kuneng. Nyan hana nyoe hai minah, ha. Kheun dukon. Pan teupeu droeneuh meunan deuh lam lumpoe lôn. Ha. Keunong burông putéh payah peuglah ngon manok itam. Meunyoe keunong burông itam payah peuglah ngon manok putéh. Nyoe nyan, meunyoe teukeudi nyan meunan cara tapatéh, kon manok tasie, geurupoh-geurupoh tatagun sampoe. Ha. Jak bak dukon ék jeuet, hai tajak mantong pun han jeuet. Dukon nyan kon ureueng Islam. Jeuet jak ju, mé taka-taka. Teuka. Kon jak jak meuubat, jak meuubat, itanyoe bak tayakin puléh jak ju, nyang bèk tapatéh haba ipeugah nyang salah. Kiban salah, ijak peugah ipeukeunong lé si jih, pane si jih peukeunong, droe teuh tanyoe keunong droe teuh. Ha. Itanyoe udép lam donya nyoe teungku bèk ngeut, meunyoe ngeut keunong peungeut teuh. Peugah lé ureueng takheun tanyoe hana cara, keu saat keunong peungeut. Kon keunong peungeut hai bangai, droe peungeut dah. Meunyoe hana ngeut, soe keuneuk peungeut geutanyoe? Wih, wih, hana beutôi. Ya kan? Pane na ureueng ilée jak peungeut geutanyoe? Geutanyoe ngeut droe teuh. Ngik, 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 idang droe. Nyoe duek noe ka maju nanggroe, geutanyoe mantong deungoe haba gob. Nyang tateupeue, ipeugah nyan peungeut. Nyang keu nyan donya lagèe nyoe, meunyoe tapeugah tabiet-biet, uroe han geupeudeh lé, beutapeungeut baru geupeudeh. Nyang droe ku cocok kan? Na kudeungoe. Ha, na kudeungoe tho Cik Nasrul. Cik Nasrul meukat ubat na. Ha, Cik Nasrul na. Na geumeukat ubat jih nyoe. Meukat ubat jih nyoe, ubat gaya nyoe, ubat gata nyoe, tiga boh langsung puléh, meupeudeh ilèe tu. Ha. Nyoe hana meuhai peubloe ureueng, syara teuma. Ha, droe ureueng jieb lôn ureueng geudong. Toto pun luat. Ha, ureueng geujak sidroe-droe, sidroe-droe, sidroe-droe geujak galak gak deungoe haba geuh nyan. Ha, dudoe geucok keureutah koran nyan geubalot-balot geukhom ngon kupiah. Nyan meunoe lé satu jih keumirah peti juga. Ha. Man ék jeuet, geutanyoe lé ureueng, man jih ék jeuet keumirah peti. Meunyoe le lagoe ubat biasa jeuet. Sabab nyang hana le lagoe ubat nyan pih hana bèk-bèk jeuet. Jadi ureueng geukeng-keng, keng-keng keudroe. Dudoe geupeugah, tanyong lé ureueng, "Peue ubat teuma nyan?" "Nyoe ubat gatai. Nyoe nyang lôn meuieng nyoe ubat gatai. Meunyoe droe na gatai, neubloe, lôn peubloe uroe nyoe 5.000. Biasa 10, nyoe uroe nyoe cok 5 ju beudeh." Ha, dikeue neubloe saboh, nyoe kubri ubit saboh keureutah. Ha, beudôh pahala keu ureueng syiek lom. Ha, di ureueng na nyang bloe na, na. Man di puléh nyoe geutanyoe keudroe. Puléh ngon hana puléh, pokok jih nyoe ubat. Hana peue-peue ya. Puléh ngon hana puléh nyoe ubat. Lôn-lôn roh yak deungoe nyan. Kita meurui, hai, kan puléh ngon heh, lé koke. Ha, putra ka geupeugah. Ha, puléh ngon hana puléh nyoe ubat. Ha, teuma biasa teuneubôh peudeh, puléh ho, meunyoe peudeh na. Óh watée ka geubloe lé ureuëng, geupeugah, nyan bék that ingat meuhabéh ngon ubat nyan. Na geuboh-boh lé ureuëng bloe hana puléh. Artinya nyang peupuléh Allah. Nyang keuneuk peugah bak droeneuh, meunyoe kuat lakée seudeukah bak ureuëng droen malée. Nyan kon ubat, sabon bé. Nyan teuneubôh meukuboh, tapi bék neuboh bak badan, neuboh bak ija. Ureuëng dah hana beungéh. Nyan lagée nyan, nyan geupeungeuh, hana geupeungeuh nyan. Peugah nyan na. Man ubat agoe, meunyo taboh bak sakét berarti ubat. Meunyo taboh bak ija berarti seumeurah. Jeuet pakèk barang-barang gaho. Kon jak bak dukon. Meunyo tajak bak dukon, yak teut nyoe, yak teut jéh, yak pét-pét geuet, yak peugah ipeukeunong ipo nyoe, ipeukeunong bak po jéh. Tak boleh. Nyan kahen geukheun. Meukahen nyan hanjeuet. Peugah haba meunoe, peugah haba meudéh, nyan huköm jak, yak peucaya keukuatan makhluk itu salah. Geutanyoe peue huköm jak bak dukon? Hai jak aju. Dan patéh haba dukon jeuet, nyan nyang han jeuet. Meunyoe memang gobnyan geumeudukon, artinya, i gobnyan geuhôi peulindong untuk ubat nyan. Man na geujak-jak puléh, ngon na ureuëng jih geujak puléh, kon raya jén gobnyan ngon jén jih. Meunyoe jén nyoe, lôn sakét, kujak bak dukon. Ibli lôn lé jén dukon, cék jén lôn, raya jén dukon, nyan puléh ku lôn. Man ék jeuet jén nyan jipeusakét keunoe. Nyang ka geupeugah jin tidak bisa menyakiti manusia, tapi sihir itu ada. Meunyoe teukeudi hana, ka keuh hana geupeugah lam Quran. Ha, sihrun mubin. Ha, mangat bék keunong sihir bagi akai beugöt. Meunyoe göt akai dah han keunong sihir. Andai kata keunong, hana tanggap keunong, berarti ka hana. Na ureuëng jipeukeunong sihir, keunong, teudeungoe lé ureuëng peue sakét lé nyoe, teuke droe sang keunong sihir kok ka. Pane na keunong sihir, keunong droe ku ilôn. Kan jimadai-madai keudroe, hana peue-peue. Intinya, jak bak dukon, meunyoe jak-jak hana peue-peue. Tapi jak jak deungoe haba dukon, kon haba dukon yue deungoe. Peue nyang tapatéh haba dukon, jén fitnah. Dukon hana fitnah. Ikat nyan geudeungoe haba jén, nyang geukheun dukon ureuëng deungoe haba jén. Hanjeuet. Sie manok putéh, sie manok kunéng, keupeue teusie? Meunyoe pakat pujoe jén, bék. Desya syirik. Assalamualaikum.